Haino hai lamsogo chini khorang nai tongnai hasteni takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini phai sogwijak Agartala Maharaja Bir Bikram Airport o. Chwng tini oro phaimani karon hwnkhe, chwng khoroksa patient chwng tini oro phaiwi tongmani khwnao. Bo 2 mas age Bangalore o tongphuru accident wngwi, abo hai khe bini sak deraui, sak belai khe hamya wngwi coma o chwng kwlaiwi bo thangwi abo hai sori belai kheno chaya wngwi thanga hinwi chwng khwnamwi chwng tini oro chini khorang team haino hai phai sogwijak. Phaidi hwnkhe patient ni bwkhaktwi bini nukhungni borok bai chwng thaisa thaini kok salainai. Tini bomo hai khe accident wngkha eba tamo wngkha, tabuk bahai bini sori aborok phaidi chwng tabuk khwnai nailaina bong nukhungni borokno khuktwi. Phaidi hwnkhe dara no puila lamsogo chini khorang. Jotono khulumo. Oko obo hwnkhe ani dara je accident wngnai hwnkhe bo accident wng oko buda bujak obo tak phano saimaya kho. Bo hwnkhe bo oko hospital o sokphaikha, oko coma o bo kwlaikha 15 din. Hwnkhe 15 din kwlaikha hwnkhe ang bo accident wngmani taini dino hwnkhe ang sogwikha oko nokni Bangalore o. Hwnkhe ang tabuk sak jotwi bo 2 mas wng tongo oko hospital o. Hwnkhe tini bini doctor rok sao bini omo surgery khaina nangnai hinwi, hwnkhe surgery khaimaliya chwng rang kwrwini bagwi. Hwnkhe tophano bini SI rok tongo, khai rwkha, aborok bai naikha. Hwnkhe tabuk bini wngkha doctor rok sao ulo, oko surgery khaina nangya, bini omo aste aste hamnai. Oko je hamjakmani kok rok bai video calling kok sarwdi, amtwi rok hwnwi sao doctor rok. Hwnkhe aste aste hamnai, lernai, baloknai hinwi. Hwnkhe tophano bini tabuk 2 mas kakha bo oro hospital o, hwnkhe ta aste aste tobo bo sikha. Bokhorok rok kisa kisa phaikha, hwnkhe bukhuk twi mai rok chakha. Omo hai ta. Puila tamo wngmani, mane accident da wngkha na bomo hai khe bini sak derakha? Puila hwnkhe bo sarik bo security guard khaio Bangalore o. Hwnkhe sarikni 6ta somoio bo duty thangmani, hwnkhe watwi bo phai tongpha dino Bangalore o. Hwnkhe aphuru buda bujak kha, gari da thutai kwlang kha, tabuk phano abo saimaya kho. Bo tabuk teisa bokhorok hamwi swngkha hwnkhe saimannai. Bo hospital o treatment khlaijakha bono? Bono puila Big Bazaar hospital o khaijakha, hwnkhe tarpore aroni seka, aro machine rok kwrwi wngwi Saint John hospital o bono treatment khaijago. Hwnkhe lukurokni chubachu abo hai rok mada mankha? Lukurokni chubachu to mankha. Lukurokni chubachu baino tabuk bo kisa aswk wng phaikha. Jotono lukurokno bo hambai ma rwkha. Jotono. Hwnkhe tabuk patient ni sak sori le bahai tong? Patient ni sak sori hwnkhe bo himwi rok maya kho. Himna nai, bachari khe yakung rok dururuk kwlwi tongo, hwnkhe bokhorok rok bo aswk phaichok ya kho bini. Aste aste phainai hwn sao doctor rok khe to. Omo hai. Patient ni bumung khai? Binoy Debbarma. Champaknagar, Kasidas Para. Tabuk bono oro tini chwng nugwi mankha, bono Bangalore ni simi kiphilwi tongmani. Oro hai bola teisa sak hamni bedek twi, bwkhak twi treatment rok khlainai bono bomo hai uansuk? Bono bini totra phukjak, bini totra teisa hama narwi tong, ventilator aswk tonmaya hinwi doctor rok sawi totra ma phuknai hinwi sao. Hwnkhe totra phukjak. Khe bini omo kisa kuchungma bo tongo, abo doctor rok sao aro hamrwi tubuna hwnkhe chwng ta aswk rang cover khaimaya. Tei 1 mas, 2 mas rok nangnai hinwi hwnkhe chwng bono oko aswk kheno tubui mane GB rogo nairwi da mano, amo hai ta hwnkhe doctor rok bo sao GB rogo totrani pipe rok sokok mano rok hinwi sai horo khe doctor sata. Bai tabuk paithak lukurokni bwkhaktwi chubachu hai khe ba surimung, deyaimung bini bagwi bomo hai khe kok kwchano muchung? Ang lukurokno khe koina muchung tabuk bini omo to hamchogo hwn maya kho, tei kisa tak haino se nangphinai, teisa nainani akonani lukurokno ang teisa koita, teisa ano khai chubanani rok ano. Belai khe hambai dara no. Belai belai khe hambai jotono no khulumo ang. Belai belai khe. Hwnkhe chwng khwnai mankha tini oro khoroksa patient, takhuk Binoy Debbarma, kami hwnkhe Champaknagar. Bo oro 2 mas age bo Bangalore o security guard khlai tongmani, achomsa bo bini sak dereui hospital o kwlaiwi, coma rogo kwlaiwi chwng nukha, bini sak belai kheno hamya. Tabukbo chwng khwnao bini totra phukjak, ayang twino hamanai tongo hinwi chwng khwnao. Hwnkhe bong nok nukhungni borokno khuktwi chwng khwnai mankha, tabukbo bini sak sori hamsukya kho, Hwnkhe obono bini sak sori hamwi bachawi bo teisa kaham kwrwng wngnani hwnkhe lukurokni chubachu borok sano. Hwnkhe chwng bomo hai khe borokno chwng chubawi man, je mansak norokni thani ang chini khorangni mangpilini bisingtwi koina muchungo, o patient tabuk bo belai kheno serious, bini totra o chwng, bini totra o kwpla wngjak, abo hai khe bini ayang twi se bo hamanai tongo hwnwi chwng khnao. Hwnkhe belai kheno hambai, norok choyawi nai tongdi chini khorang.